Malɛ family Kuɔth. Ci nɛ yɛ ner gua̱thnikun diaal. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan mi cɛ kɔn ker kɛ mal, kä ci kɔn but kɛ mal, kiɛ ci kɔn thiaŋ kɛ mal gua̱thnikɔn diaal in te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cä baŋ ɛ ti cä kɛ lɛ jek ɣöö bä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä lɛ introduce walɛ kɔnɛ nyimaar ni Sister Rachel kä Nebraska. Ɛn ciötdä ca lɛ Nyɔɔn Cieŋ Cut ta̱a̱ kä Minnesota. Te kɔn kä lesson in bädäkdiɛn ku kɔn lɛ te kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ lar i̱ the test, the Lord test. Kiɛ ɣɔn in ca Kuoth ca ɣɔn kɛ jɛ. Kɛn gaat Israel kɛ nyuth gɔɔy kä mëë ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɛ jal i̱ jäl kɛ kɛ dɛr dɔaar. Ci ciaŋ kɛ ŋäthkɛ dɔ̱ŋ cɛ wä tuɔɔk cɛ te ti ci kɛn Kuoth ɣɔn kɛ kɛ. Bi kɔn rɔ ku ciɛk bä rɛy tëëkɛ in te kɔn thi̱n mi tëëkɛ ti bɛc bɛc ti ci kɔn kɛ jek. Kɔn Kuoth ɔ dia̱a̱ ɣɔn kɛ kɛ kiɛ kɔn tëë gɔw dee ci Kuoth kɛ lät kä kɔn tiit kɔn kɛ. Pan canɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa canɛ jɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ni̱n tëëkä dan dee kɔn kɛ ciɛk kä di kiɛ dee kɔn kɛ ŋa̱c i̱ di̱i̱t. Kä ca kɔn nyuɔ̱th Yecu Kritho jɛn ruath dɛɛl Kuɔth in ci li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn kɛ ɣöö jɛ la kɛndan ɔ. Kä ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö Kuoth nhɔk kɔn diaal kɔn ji̱ wi̱ec muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi go̱o̱rɛ dee li̱w. Bɛ wi̱i̱ a choice ran kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p dup tin bi kɔn kɛ mɛk ca wee duɔ̱ɔ̱p kɛl ci wee duɔ̱ɔ̱p kɛl ɛ duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t ɛn bɛɛr ɛn wee nɛy diaal kɛ jɛ easy. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in easy ɛn go̱o̱r ran ɛ bi ran wä kɛ jɛ ki bi kɔn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in ciw ciw banɛ guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ lar i̱ banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn walɛ ci nɛy ɛ welcome kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci lɔcda cɛ tɛth kɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy. Bi kɔn nyimandan bi kɔn ɛ welcome. Kɛ ɣöö bɛ kɔn bi ŋi̱eec kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ bia pal guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n bia Bible kun bia ka̱n bia kɛ lɛp. Kɛ ɣöö banɛ kuën ɛ gɔaa kɛ ɣöö bɛ cop rɛy lo̱cnikɔn ɛmɛ experience ran kam ran kɛnɛ Kuoth kärɔa. Kunɛ lɛ jal kɛɛl kɛ yɛ kä thɛl lɔcda kɛ ɣöö yɛn gua̱a̱th ɛ kɛn kɛ ɣöö banɛ liɛŋ kɛɛl. Ɛn Sister Rachel. Cɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ka̱m i̱ yɛn yiëë Kuɔth a ruac thokdu. Kä mi̱i̱th ni det Kuɔth tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn kɛn thaak ɛmɛ. Thank you. Lɔcdä tɛth. Amen. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca tɛ lɔaac mi di̱i̱t, ɛ liak a tekɛ Kuoth. Ce̱tkɛ riet diaal in ca tim, nyɔɔn, kɛn guäthkiɛn, kä ce̱tkɛ riet diaal in ca ŋi̱eec bä. Kɛ ni̱n diɛn ci duɔth jɔk, ni kɛ Elder David, amäni Baba Gat Cut. Mɛn ni nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin bi ŋuɔ̱t bi ŋi̱i̱c rɛy ni̱n tɔ̱ kɔ̱ŋ. Nhɔk ruac Kuɔth ɛlɔ̱ŋ ni derɛ kɔn tiɛɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɔn kɛ Kuothdan kɛɛl ŋäc ŋɔaani min thuɔ̱k. Ci ji̱ Kuɔth ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca nööŋ duel gɔ̱rä nööŋ kɛ jɛ kä Kuoth Nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ pal banɛ wä rɛy ŋi̱i̱ckä ɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lar kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac mi cäŋ nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n ci lo̱ckɔ cikɛ tɛɛth kä cikɛ gɔw nhiamdu. Bi ci ŋot kɛ mi nyoth kɔc lɔaac tëëkɛ min jäl kɔkɔ tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ber kɔkɔ Yecu kɛ min gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Yiëë ca ba̱ny kɔ kuäär ni Yecu ku bɔkɛ ŋi̱eec rɛy riɛn diaal. Yiëë ca ba̱ny kɔ ku bɔkɛ nyuɔ̱th tɛ̈ɛ̈ni tin ci nɛy kɛ dee luäŋ kɛ ŋäc. Gua̱di̱n bɛ rɛy riɛn diaal ti tin bakɔ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋi̱i̱cni kɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee nɛy ŋa̱c kɛ jɛ. Ŋi̱i̱cni kɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci nɛy bi lɛ bɛl kɛ jɛ. Ŋi̱i̱cni kɔ bä kuäär ni Yecu kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee raan ɣɔ̱n bä kɛ jɛ kɛ ɣöö bi jɛ ŋa̱c. Ca kɔ riet ti la nhiamdu bä ŋäcnɛ ruacda thilɛ jɛ luɔt. Duŋni mi ti kɛɛl kɛ kɔ la cuɔp lɔaac in no̱o̱ŋi. Ci lar in ɣöö riet ku ce̱tkɛn kɛ nhial. Mi ci nhial ben piny cä rɔɔda ri̱tdɛ kenɛ piny kɔn yi̱k. Gua̱di̱n ɛ jɛn ta̱a̱n ci pa̱a̱r i̱ riet ɛ ti. Mi la nɛy kɛ Kuoth Nhial in tëk. Moc kɔ kɛ loc ti gɔw ti bikɛ pɛn thi̱n. Ni kɔ kɔn i̱ tin nyuur ku bikɛn kɛ la̱t. Amin nɛɛku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw pek tuɔ̱ŋni wa da̱ŋ wan diaal. Tin ba riet ɛ ti thiam piny rɛy jɔam ɛ ruacni thi̱n. Ber kɔ kɔ cakɔ rɔ la nhiamdu. Ku bikɔ ben bo̱th ji̱n. Aŋath kɛ gɔɔy kɛ ciöt ji̱n Kuoth ciöt Gat mi la kɛnda. Amen. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdan cɛ tɛɛth. Ce̱tkɛ min ca lar, nyɔwän te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn walɛ ki cäŋ kä diɔ̱k. Rɛy juɔkädan. Ci nyimandan lar kɔn ɛn ɣöö ɛ ɣɔ̱n Kuɔth min banɛ ŋi̱i̱c rɛydɛ. Ala raan ɣɔ̱n ɛ Kuoth kɛ rietkɛ. Tin la nyoth ɛ thil ŋäthädɛ kɛ kɛ. Kä Kuoth bä ɣɔ̱n raan kɛ rietkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ kɛ la raan kɛ jɛ. Ala cäŋ ɛmɛ bɛ ruac kɛ guäth da̱ŋ rɛw. Kɛ ta̱a̱n banɛ jɛ jek kɛ jɛ. Bɛ ruac kɛ guäth da̱ŋ rɛw in walɛ. Ba ruac kä ta̱a̱ ci gaat Israel cikɛ Kuoth ɣɔ̱n kɛ jɛ mëë tekɛ jiëë duaar. Gua̱a̱th pi̱i̱ni. Cu jɔw wee ruac kɛ kɛ ci Baibol ɛ ben nyuɔ̱th kɔn ni ɣöö ciɛ jɔw mi gɔaa. Ɛ jɔw mi ɣɔ̱n ni Kuoth mi bɛ̈ɛ̈li kiɛ guici jɛ ci Kuoth dee luäŋ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. La riet kɔn wi̱i̱ a jɔɔc ala ɣɔ̱n Kuɔth Nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ kuën kɛ kuëndan nhiam kä bok Ɣɔth gan Israel. Bi kɔn mi latkɛ rɛy ca̱ŋ bi kɔn liŋ thi̱n. Ɣɔth gan Israel ciök in 17diɛn. Bi kɔn a kuɛn kä verse 1 a wä kä 7. Ɣɔth gan Israel ciök ɛ 17, verse 1 a wä kä 7. Jɛn gua̱th ɛ banɛ jɔw mɛ tuɔk kɛ liɛŋ thi̱n in wä ŋu mi latkɛ. Kä riet in 1diɛn. Cɛ wee kä cu duɔl ji̱ Israel ɣöth rɛy duaar Thin ɛ lɛm lɛm. Nikɛ mëë ci Kuoth Nhial ɛ guɔ̱kɛ. Kä cukɛ ben pua̱t kä Rɛpidin. Kä cu ɣɔw thil pi̱ ti mathkɛ ɛ naath ɛn wanɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu naath Muthɛ bɛl. Cukɛ jɛ jiök i̱ moc kɔ kɛ pi̱ ti mathkɔ. Cu Muthɛ kɛ jiök i̱ ɛŋu mɛ bɛl ɛ ɣä mɔ? Ɛŋu wanɛ Kuoth Nhial ɔ? Cua na näk rɛw ɛn wäni kɛ ɣöö thilɛ pi̱u. Kä cukɛ gony kɛ Muthɛ, cukɛ wee i̱ ɛŋu ɛ nɛ kämi kɔ raar kä Egypt? Ɛŋu yɛ kämi kɔ raar kä Egypt? A bi kɔ ben näk kɛ rɛw kɛɛl kɛ gaatkɔ kɛnɛ ɣɔ̱kɔ. Cu Muthɛ Kuoth Nhial lo̱ŋ cuɛ wee i̱ ɣän bä nɛy ti̱ti̱ lɛl i̱di? Mɛ ci duɔth ni ɣöö ba a bök kɛ pɛmɛ. Kä cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱ kac ni nhiam nath kä naŋ naath kä naŋ tha̱a̱ŋ di̱ni ji̱ Israel. Kä kɛp kɛɛt ëëdan ëë yɔ̱ɔ̱di yiër kɛ tetdu. Kä wiaa nɛnɛ ɣän bä cuɔ̱ŋ nhiamdun wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Bi pɛm yɔt kä bi pi̱w wä thi̱n bi naath maath. Kä cu Muthɛ ɛ la̱t inɔ nhiam bo̱o̱thni ji̱ Israel. Cua gua̱a̱th ɛmɔ moc ciöt, cua jɛ cɔl i̱ Matha kɛnɛ Mariba, kɛ ɣöö ci gaat Israel Kuoth Nhial bɛl kɛnɛ ɣöö cikɛ jɛ ɣɔ̱n. Kä mëë cɛ la̱rkɛ. Gua̱a̱th ɛmɛni jɛn gua̱a̱th ɛn te kuëndan nhiam tëë thi̱n. I hope liŋ yɛn jɔwdä. Canɛ min ci tuɔɔk kä history min latkɛ ci kɔn ɛ liŋ. Ci Baibol duɔ lar cɛ wä riet ti kɛn diaal kɛn ca kɛ gɔ̱r kɛ kui̱ ŋi̱i̱cädun kiɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cädan. Kɔn ri̱c tin bi ben tëëkät ni kɛn taam ɛmɛ. Ëë ci gaat Israel ja̱l tuɔɔk kɛ Kuoth ben diaal raar mun Egypt. Ca tëë diaal tëë ci kɛn kɛ la̱t kiɛ ca lät kä kɛ Kuoth Nhial ci Baibol kɛ record kɛ kui̱dan. Kɔn walɛ bikɛ ben ɛ ŋi̱i̱c mi cuŋ kä bikɛ kɔn moc kɛ cuɔp lɔaac. Ce̱tkɛ jɔw in pay kuɛn kɛ guäth diaal in ca ŋiɛc kɛ ni̱n in ci duɔth jɔk. Ca kɔn ŋiɛc kɛ guäth in nyin ŋuan in ɣöö dee riet Kuɔth te rɛy ran kiɛ dee kɛ tɔ̱w dee rɛy ran. Ca kɔn ŋiɛc bä kɛ ɣöö nɛnɛ dee na tëk kɛ tëk pɛlä rɛy ciɛŋ cuŋni. Ca jɛ lat kɔn kɛ guäth cuɔp kɛ rɛw ɛ ŋiɛc tëë nhiam tëë ci ŋi̱i̱c kɛ ni̱n in ci duɔth jɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ ci riet ti ben kä kɔn. Kä Sabbath school an ŋi̱i̱c kɔn thi̱n tëëkɛ riet mi ca lar. Tëëkɛ riet mi ca lar kɔn thi̱n. Ɛn ɣöö mi bɛl kɔn Kuoth kä nyuuth kɔn ɛ a Kuoth mi thil lua̱ŋ. Kä mi derɛ lät kä kɔn ɣɔn kɔn Kuothdan. Ala ram mi raan mi kuɔɔkɛ ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ dee luäŋ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ji̱n ɣɔn ni Kuothdu. Gaat Israel mëë ca kɛ nööŋ raar mun Egypt. Ca lät ti ŋuan ti bum ca kɛ tuɔɔk kɛ mi nyuɔ̱th kɛ kɛ Kuothdiɛn a ŋot ken kɛ ni keny raar ji̱ ro̱o̱l. Lät tëë ca la̱t kɛ lät ti ken mi tuɔɔk ni mëë kuɔɔk rɔɔdɛ tuɔɔk. Ko̱r ëë tɛɛr Kuoth kɛ kui̱diɛn. Käm diɛɛr raar mun Egypt a ko̱r mi di̱i̱t mi dee kɛn tekɛ ŋäc mi di̱i̱t kɛ Kuothdiɛn ɛn ɣöö mi la Kuoth pi̱i̱ wä lo̱o̱ jɛ la riɛm. Thilɛ mi dee Kuoth lɛ nyan. Mi dɛm nhial gui̱i̱ni mi ken mi tuɔɔk. Thilɛ mi dee Kuoth lɛ nyan. Ala tëë diaal dee ca la̱t wec kä Egypt kɛ ti ŋuan ti dee gaat Israel moc kɛ ta̱a̱ pɛlɛ piny. A cäŋ tëëkɛ duɔɔr mi cikɛ lɛ ben jek dee kɛ tekɛ pɛl piny instead of bikɛ bɛl. Min kuɛn kɔn riet ɛ ti mɛndan ci bɛth rɛwdɛ cɛ duɔɔr lat thi̱n. Ca wä kɛ kui̱c ɛmɔ cu naath cu kɛn Muthɛ bɛl. Jiök kɛn ɛ i̱ moc kɔ kɛ pi̱w ti math kɔ. Ala riet tin thiec gaat Israel pi̱w kɛ kɛ, kɛ riet ti thil ŋa̱th. Kɛ riet ti car kɛnɛ lɔŋ ni ɣöö di̱t ni lia̱a̱n bi tuɔɔk kä kɛ, then min dee Kuoth Nhial ɛ lɛt kä kɛ. Bɛl i̱ bɛl kɛnɛ ni ja̱ŋ Kuɔth, ci kɛn bɛl ni ja̱ŋ Kuɔth ni Moses. Bɛl kɛn ni ɛn puɔ̱ny Kuɔth kɛ ɣöö lɛt kɛn dɔɔt rɛy cärädiɛn. Cikɛ thil ŋäth ci kɛn ɛ nyoth. Nɛmɛ kuɛn Baibul ɛn ɣöö ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kä Kuoth. La ɣɔ̱n naath ni Kuoth. Cikɛ riet ɛ ti ci kɛn kɛ lat ala gak kɛn. Cikɛ ruac kɛ jɔw mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ gök Kuɔth ni Moses. Ɛ car kɛn ɛn ɣöö ɛ no̱o̱ŋ raar ɛ ca kɛ no̱o̱ŋ raar kɛ ji̱ mun Egypt. Cirɛ mi bi bi riaw ni kɛn ji̱ duaar. Cirɛ mi ɛn Kuoth Nhial ɛn tëk i̱ yɛ kukɛ la ka̱m raar ɣöö bɛ kɛ bi yop kä bɛ kɛ lony kuanyä cɛ ku thuŋ thol kɛ luäkdiɛn. Cu kɛn pi̱w cu guic ala ti big deal. Ci kɔn riet tin ci kɛn kɛ lat ci kɔn kɛ liŋ mindan. Min kuɛ̈nɛ Baibul ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu ja̱ŋ Kuɔth ni Muthɛ ca wee cu rɔɔdɛ riet Kuoth Nhial cu luŋ jɔw mi di̱t ni wuŋ bä lɛl ni ti̱ti̱. Mëë ca la̱r Muthɛ Kuoth ɛn ɣöö kɛ dee lɛ bi yiër ɛn di̱i̱t. Nyɔkä kɛ käni bi ben nhiam nath, bi pɛm ben yɔt, bi pi̱w bɛ raar ji̱ pa̱a̱m. Jɛn ta̱a̱ ca lät kä, ca lat Muthɛ Kuoth Nhial. Cu Muthɛ jɛ lat inɔ. Cu wä nhiam dolä ji̱ Israel bo̱o̱thkiɛn diaal tëë rual. Ci ruac Kuɔth ɛ lat mi naan ni a thia̱k nɔ dee kɛn ja̱ŋ Kuɔth buk. Ci kɛ riet nyuɔ̱nä ti ŋuan ci kɛn kɛ lat a pa̱a̱r kɛn i̱ ɣöö dee kɛ te kä Egypt. Egypt ëë kukɛ lɛ wiɛth thi̱n kɛ run ti nyin ŋuan. Ɛ ɣöö Kuoth i̱ cakɔ cuuc, cukɛ ciöt kɛ jɔw kɛn diaal. Mini mëë ci Kuoth yɛn cɛ kɛ liŋ. Ala thɛl ŋäthä mëë ca bi nyoth ɛ gaat Israel ji̱ duaar ci lɔc Kuɔth cɛ jiɛɛk kɛ jɛ. Jɛn mi cual kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ them Kuɔth. Cu gaat Israel cukɛ Kuoth Nhial cu kɛn ɛ tɛth kɛ riet ti riet baaŋä. Cukɛ thɛl liɛpidä. Cukɛ thɛl ruɔ̱l luaac. Cukɛ thɛl ŋa̱th kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö banɛ riet ɛ ti nööŋ kä tëkdan ɛ thia̱k ɛmɛ. Ce̱tkɛ min ci sister nyɔɔnɛ dee ɣɔn kɛ mi cop jɛ mɛndan ɣöö banɛ jɛ kulɛ mɛn guic kä tëkdan ji̱ ram mi liŋ ruac ɛmɛ bi tëkdu lɛ mɛn nööŋ bä. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci thɛl duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn movement ɛmɔ mi ti thi̱n ɔ. Kɛ riet ti tith bä raar tɔ̱ rɛydu. Kɛ riet ti ɣɔn Kuoth. Kɛ riet ti bi nyoth ɛn ɣöö Kuothdu cɛ ku thuŋ thol kɛ luäkdɛ kɛ ji̱. Teni ji̱n kɛ juey. Bi cu guic i̱ di̱t ni juey. A Kuoth ɛn dee juey kiöör cɛ juey bi lɛ lua̱ŋ kɛ lätni. Ci thɛl i̱ ji̱n mi̱eth. Bi lɔcdi cu car ɣöö ɛ thia̱ŋ ram loc rɛy cueerä. Kɛ ɣöö ca kɔn jiök Egypt puɔ̱nydɛ a ɣɔw. Min kuɛ picture ɛmɔ nyoth thi̱n kiɛ picture Egypt ca kɔn jiök ɛ Bible nyoth ɛ ta̱a̱ ɣɔaa ëë ku kɔn la jiɛɛn thi̱n. Kuany länɛ dueeri tëë jiɛɛn kɔn thi̱n tëë cueerɛ i̱diɛn tëë tin diaal ɛn ci ruac Kuɔth kɛ yac ce̱tkɛ min pay riet Kuɔth ŋi̱eec ɛn ɣöö dee lueek Kuɔth kɔn gaŋ a bi kɔn jɔɔc ala ni ti thil mɛny. Jɔw in ca ŋi̱eec. A brother David kɛ cäŋ in jöl. Ca wä dee riet Kuɔth cieŋ rɛy ran ta̱a̱ diɛn rɛy dan dee kɛ kɔn ŋi̱eec kɛ tëk mi thil mɛny. Gua̱th ɛmɛ ca kɔn thiec ɛn walɛ kɔn i̱ liɛŋ ruac ɛmɛ. Jɔw ji̱ Egypt kiɛ amin jɔw gan Israel jɛnɛ. Ci kɛn la ruac ɛla nɛy ti kuec kɛ jɛ dee Kuoth mi gɛɛc na la̱t. Ci Kuoth rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɛ a jɔc nhiamdiɛn ci kɛn la diw ni jɛ. Ciɛŋ ɛ rɛ̈t kɛ rɛ thi̱i̱ te kɛn diaal thi̱n. Kä riet ëë ca la̱r Moses ɛ ɣöö jiökni naath palɛ ni rɔɔdun piny. Palɛ ni rɔɔdun piny bia min bi Kuoth Nhial a lät kä yɛ bia jɛ nɛn. Ɛn ɛmɛ lat kɛ jɛ waŋ nɛn dɛ ruac ti rɛy duaar. Dhunu ken kɛn lɛ ca rɛy lɔaacdiɛn bikɛ loc kä riet. Kiɛ nyuuthni tin dee rɔ tɔ̱w rɛy cɛrɛ lɔaacdiɛn. Nyuuthni dee te rɛy lɔaacdiɛn dee kɛn kɛ yuɔ̱ tɔ̱w ce̱tkɛ min ca lar ɔ ɛ riet Kuɔth thua̱a̱ kɛ rɔ rɛydan. Dee kɛ lät Kuɔth cu tɔ̱w rɛydiɛn dee kɛ cu moc kɛ ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ cuɛ jɔɔc i̱ ci jɛn ɛ lät kɛnɛ. Ɛn walɛ ca ruac ɛmɛ ku nööŋ kä kɔn ɛ thia̱k rɛy tëëkädan ko̱ tëëkdan cɛɛdɛ. Thilɛ ri̱c mi leny ri̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ tëëkä. Mi cäŋ bi do̱r jiääk la jiääk ɛ bɛny ɛn Kuoth piny. Kä mi bi do̱r gɔaa la gɔaa do̱r ko̱ cɛ rɔɔdɛ la̱th rɛy riet ni Kuɔth. Ca kɔn kulɛ thiec nɛn walɛ. Ɣöö mɛ ci cuäŋɔ mi ci thil ɔ. Cɛ kɛ mi ca ciɛ nööŋ kɛ kui̱ pi̱i̱ni. Kɛ riet ti teth bi lat tɔ kɛ Kuothdu. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ti ŋuan thilɛ kɛ kä kɔn. Ɛlɔ̱ŋ kä ti waamɛ. Lar ɛ cua guici ciɛ bi Kuoth Nhial kiɛ ci Kuoth Nhial ci yi ku thuŋ kui̱c. Mɔ thil nhiamdu mɔ ji̱ ram ɛ bi jɔw mɛ liŋ. Amɛn ɛ ɣän bä. Amɛn ɛ ɣän a ram ɛ ruac ɛn. Mɛ thil nhiamdä kɛ ji̱n mumɛn ɛmɛ ce̱tkɛ mi ci pi̱w thilɛ kä gaat Ithɛrɛl. A bi ku thöp ni ŋa̱th dhuk kä Kuoth. Bi lar mëë ca kɔn luäŋ kä mëë nhiam ɛ Kuoth. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th in ɣöö bi Kuoth nɛmɛ nyɔk läni kiɛ bi Kuoth ɣɔn kɛ laat baŋä. Kɛ ɣöö bɛ lan kɛ Kuoth. Bɛ lan kɛ Kuoth kɛ riet kɔn. La nyoth ɛn ɣöö ci kɔn Kuoth ɣɔn ala ram mi thil luaŋ kä ti diaal. Ruacɛ mɛ jɛ ruacɛ nhiam ɛn ca nyoth. Rɛy riɛn te ti kä kurɔ la thiec. Kurɔ wä thiec ji̱ raan. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɛn raan kä kɔn. Tëëkɛ mi thil nhiamdɛ ni ɛn kɛn thaak ruac kɛ kɔn. Tëëkɛ mi bi jiäk mi thil rɛy tëëkädu. Go̱o̱ri kɛ diɛ lo̱ac mi di̱i̱t. A guiy jɛ bä dɔ̱ŋ bɛ tëkdu bath. Duundɛ kurɔ lath kam riɛn da̱ŋ rɛw ti. Ɛ bɛ a luk ɛ Kuoth. Ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ dee luäŋ kɛ läni. Ni ɛn pa̱a̱r ɛmɛ ala pa̱a̱r. Mi pɛr kɔɔr rɛy riŋni nɛ Kuoth. Mi pɛr kɔɔr rɛy riŋni. Ɛ bɛl kä Kuoth Nhial. Mi pɛri ɛ bi wiɛ pa̱a̱ri duŋ gua̱a̱du mi dɔ̱ŋ ci jiɛɛn ɔ. La nyoth jɛ bɛl kä Kuoth Nhial. Ko mer kulɛ kɛn Kuoth ɛ questions ɛn ɣöö ɛŋu curi nɛmɛ jakä tuɔɔk bi di̱t Kuɔth bɛ rɔɔdɛ low down la bi piny. Mi pɛr kɔn bɛl kɔn Kuoth. Gaat Egypt gua̱a̱mɛ, I mean gaat Israel. Mɛ wiɛ kɛn tim kɛn tëë ci duɔth jɔk. Lɛl kɛn wi̱c ca̱a̱n jɛ life ɛn ci duɔth ɛ bɛrɛ. Ko ci Kuoth ben thul. Ku naŋ la thiec ɛn ɣöö ɛn ca̱rä rɛy tëëkädä. Rɛy riɛkni kä diaal rɛy kä mɔ ci dakɔ thilɛ ni ji̱ gat. Thilɛ ni ji̱ cieŋ. Thilɛ ni ji̱ yio̱w. Thilɛ ni ji̱ thurbil. Kɛ ɣöö kɛn ba ɣɔn kɔn kiɛ banɛ Kuoth ɣɔn kɛ rɛydiɛn kɛ rɛy diaal tɔ. Banɛ ruac di ŋo̱o̱r riet ti ŋuan kɛ mi nyuth kɛn kɔn. Ta̱a̱n dee Kuoth kɔn luäk thi̱n kɛ cuɔp riet ni ti rɛydan. Ci kɔn Wuth gan Israel kuɛn kɛ kui̱c mɔ banɛ kuɛn bä. Kä di David. Di David. Yokɛ 45. Dip cio̱kä 45. Kuɛn a pɛth 8. A wä kä pɛth in bäŋuandiɛn. Tëëkɛ riɛn mi ca go̱r ba lar kɔn kui̱ ŋäcä. Ji̱ ram mi liŋ jɔw mɛ lar kɛ ji̱ ji̱ kä lar kɛ jɛ bä. Riet in 8diɛn cɛ riet lar nɛ. Cɛ wee cuarɛ lo̱ckun jakä bum ce̱tkɛ mëë ca la̱t kä Mariba. Kɛnɛ mëë ca la̱t kɛ cäŋ, kɛnɛ mëë ca la̱t cäŋ ëë kä Matha rɛy duaar. Mëë cu guut dɔɔni ɛ ɣɔn. Mëë cua thɛm ɛ kɛn ɛ cäŋ ni mëë cikɛ lät kä nɛn. Riet ɛmɛ jɛ riet ɛ no̱o̱ŋ kɔn kä ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö mi ci Baibol ɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ gaat Israel bɛ a liɛn kɛ Kuoth kɛ jiöth tëë lät kɛn kɛ Moses. Cikɛ thil ŋäthä kɛnɛ thil luthä. Ci kɛn ɛ nyuɔ̱th Kuoth kɛ laatkiɛn kɛn kɛ ka̱n mëë gɔaa ci Kuoth ɛ lät kä kɛ. Kɛn kɛ tekɛ tiit kɛ mëë ca lät kä kɛ kɛ juak. Riet ɛmɛ ca ben lɛr kä ri̱c diaal tin bi jɔw ɛmɛ ŋa̱c. Jɛ riet in ca go̱r ba nyuɔ̱th kɔn. Ɛ ɣöö cuarɛ lo̱ckun lɛ jakä bum rɛy jäl in jäl kɛ yɛ kɛ Kuoth Nhial. Ca la̱r kɔn mi naan ɛn ɣöö ciaaŋdan rɛy riet ni Kuɔth ca jɛ pa̱a̱r kɛ ja̱l. Mi wi̱i̱ kä distance. Mi ŋot jɔɔk duɔ̱ɔ̱p bi yi̱k cuɔp gua̱a̱th in ti thi̱n, gua̱a̱th in wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ban mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ci cɛc ci bi cuɔp wec in wi̱i̱ thi̱n. Ɛ jɛn ja̱l in jäl kɛ kɔn kɛ ŋa̱th. Ca kɔn bi lo̱ŋ kɛ ruac ɛmɛn walɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi ci Kuoth lɛ cu thuɔm ni kɔn raar. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti bel kɔn kɛ kɛ nyɔkɛ ni kɔn kɛ ti̱i̱m ta̱a̱ ciɛŋä min dee raan loc kä tëëk in nhɔk Kuoth ɛ. Ca kɔn jiök i̱ cuarɛ lo̱ckun lɛ jakä bikɛ lɛ buɔ̱m. Ci ni kɛ mëë ca lat mëëdan gua̱a̱th pi̱i̱ni kä Maraba. Jɛn ɛn ci kɔn ɛ kuɛn kä Wuth gan Israel ca kɔn nyuɔ̱th history tuɔɔk ɛn cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ci David ɛ bi go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ ku bɛ lat bä. Ɛn ɣöö kɛl mi jiääk ɛn ɣöö dee Kuoth bɛl kɛ thil luäŋädɛ kiɛ dee lar ɛ Kuoth mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r nhiamda today nyuuth ɛ ji̱ ji̱n Kuoth mi thil lua̱ŋ. La jɔɔc ɛ thɛm naath ni Kuoth ca bɛ lat ɛ jɔɔc gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɛ ta̱a̱n cä ruacdan nööŋ kä live. Kɛ ɣöö banɛ ruac kɔ liŋ mi ci kɔn ɛ nööŋ kä live dan. Ban mi wä kɔn lat la history bɛ duɔth ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi bɛ luäk kɔn kui̱c ɛ thiak ɛmɛ. Ci ruac Kuɔth ɛ bɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun. Cuarɛ lo̱ckun lɛ jak kä bum. Ce̱tnikɛ mëë ca lat mëëdan. Cäŋ ɛ ɣɔ̱a̱n kɛ rɛy duaar ɛ guut dɔɔnikun. Mëë thɛm kɛnä a cäŋ ɛn mëë cikɛ lät kä nɛn. It's you alone raan Kuɔth. It's you alone. A rɛydun ni kä ruaadu pa̱ny ji̱ raan. Ci lät Kuɔth nɛn. Ci lät Kuɔth nɛn, thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ deny kɛnɛ lät Kuɔth Nhial nɛn. Thilɛ raan kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mi bi lar kɛnɛ lät Kuɔth Nhial kɛnɛ kä nɛn. Tëë ni kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, mi cu ŋa̱c ci lua̱ŋ kɛ jek, ki ci lua̱ŋ kɛ lät ni kɛ puɔ̱nydu kä ruaadu. Duni ɣöö kämɛ Kuoth Nhial ɛ ji̱. Ci Kuoth rɔ reveal kɛ lat ɛ kärɔ̱ kɛ ti nyin ŋuan. Ci kɔn ɛ dee lar i̱ mëë rɛ̈t kɛ yiër ci nɛy ti thi̱n. Kui̱c nɛ yɛ mi ci Kuoth Nhial yiër rɛ̈t. Ɣän ruac kɔn ɛ la ji̱ ŋäthkä. Ruac kɔn ɛ la nɛy ti ŋa̱c kɛ Kuoth Nhial. Tëëkɛ ram mi dee kɛ lar ɛ nɛn ni pal kɛ Kuoth ɛn ɣöö kui̱c ɛ lät Kuɔth Nhial. I̱ kɛ ɣöö kenɛ ti wi̱i̱ yiër cäŋ ɛ rɛ̈t kɛ jɛ. Kɛ kɛɛt. Nɔ ci kɔn ɛ bi lar. Ca kɔn kulɛ lueek inɛ rɛy lo̱cnikun today. Mi liŋ yɛ ruac ɛmɔ. Cuarɛ lo̱ckun jakä bum. Bi raan a car tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci Kuoth Nhial dee luäŋ kɛ lätni. Nɛ mɛ them Kuɔth. Ci Baibol rɔ puɔt ala duerɛ kä kɔn cɛ gɔaa. Ɛ riet kɛl mi ca go̱ri ba nyuɔ̱th kɔn. Ɛŋu loc kɔn kɛ wä, ɛŋu wä kɔn kɛ wä nhiam. La ta̱a̱ gua̱a̱c ɛlɔ̱ŋ mi dan. Dhunu cikɛ gul thɛl mɛ ci ɛn ram mi di̱i̱t. Diɛw jɛ. Kɛ wä di̱t kɛ ben bä loc kä tëk ɛ wal. Ala wä gua̱a̱c kɛ mi wä kɛ mi luny kɛ jɔk. Ya pɛlikä. Ɛnɔnɔ. Kä dit. Cokɛ 31 tëëkɛ riet ti ca lat kɔn. Dit cokɛ 31. Banɛ jɛ kuɛn kä riet in bärɔwdiɛn. Ca wä curi ɣä cɔl kɛ riɛkdu. Kä cua ji̱ kɛn. Cua ji̱ loc ni puɔ̱ɔ̱rä. Cua ji̱ loc ni rɛy pua̱a̱ri ti maar. Kä cua ji̱ ɣɔ̱a̱n. Kä cua ji̱ ɣɔ̱a̱n gua̱a̱th pi̱i̱ni Maraba. Tɛ ruacɛ tɛ nyɔk rɔ kɛ riet. Bɛ tekɛ mi bi ruac rɔ riet thi̱n. Mi naan ca lat kɔn ɣöö gaat Ithɛrɛl laatkiɛn baaŋ. Ɣɔ̱n kɛn Kuoth. Cikɛ Kuoth ɣɔ̱n kɛ laatkiɛn. Cu kɛn i̱ car thilɛ ku lua̱ŋ. Ɣɔ̱n tëëkɛ riet mi a go̱r ku ba kɔn luɔc ji̱i̱dɛ ni. Mi lɛ Kuoth a ŋäcni rɛy randɛ. Rɛy ran Kuɔth Nhial ba jɛ ɣɔ̱n a Kuoth bä. Jɛn cɛ ci Baibol nyuɔth kɛ ci Sabbath School an lar bi ruac ɛmɛ bɛ ruac kɛ rɛw. A Kuoth imɛ curi ɛ cɔl rɛy riɛkniku ɛn cua ji̱ kɛn. A luɔc ji̱n nhial kɛ maar. Rɛy pua̱a̱r nhial. Cua ruac kɛ ji̱ kɛ maar. Ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk kä gaat Ithɛrɛl wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Mëë cikɛ luth kɛ run waŋ wä kɛ ruac kɛ Kuoth. Lar kɛn ɛ ci Muthɛ kä rɔ dee a rɔ lar ruac kɛ Kuoth. Kuoth wee jiökni kɛ rial a rɔ̱dun kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k bia ben nhiamdɛ banɛ bi ruac. Jɔw wee Kuoth tuɔɔk ruac kɛ jɛ kɛ gaat Ithɛrɛl thilɛ ram mi liŋ. Ku kɛn diaal loc jɔk kɛ jɔk jɔk. Kɛn lar ɛn ɣöö Muthɛ ku lɔ ruac kɛ Kuoth bi ni nuŋ min latdɛ. Ŋäc gaat Ithɛrɛl jɔw Kuɔth thiakdɛ kɛnɛ di̱tdɛ ga̱y ga̱a̱ydɛ. Ŋäc kɛn ci kɛn kui̱c. Kä tëë cua lat bä ɛn cä cop ni mindan mun Egypt ci kɛn diaal kɛ nɛn kɛ waŋkiɛn. Ci Kuoth speak kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi dee ŋa̱c kɛ jɛ a raandɛ ki nɛɛkɛ. A jɛn mëë cɔɔl yɛ riɛk, mëë cɔɔl yɛn a rɛy riɛknikun ɛn cɛ ben cɛ yɛ kɛn. Ɛn ɛ lueel ɛn diɛn. Ciɛ thɛl ŋäcä min diɛn. A duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn mi dee yɛl bɛ ruac ala ni ti kui̱c ɛmɔ cɛ yɛ kɛn kä Egypt. Ɛ luɔc yɛn i̱ pua̱a̱r nhial kɛ maar. Kɛ wee kä cua ji̱ ɣɔn bɛ gua̱a̱th pi̱i̱nɛ. Ɣɔn riet ɛmɛ thiɛkɛ. Kɛ wee mɛ bi te jɔ̱ɔ̱r nhiamdu liŋ riet in ca lar ɛ Kuoth Nhial. Kɛ thok jäŋädɛ. Cua ji̱ ɣɔn bä gua̱a̱th pi̱i̱nɛ. Canɛ Kuoth cɔl cɛ kɔn luäk. Bat ɣöö banɛ rɔ mɛɛny rɛy ŋäcä Kuɔth in cɔ rɔɔdɛ nyuɔth kɔn kɛ jɛ. La tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r bä mi bi Kuoth ɛ delay kɛ guecdɛ kɛ ji̱. Riet ɛmɛ thiakä. Kɛ ɣöö thiakdɛ ni ɣöö mi ci kɔn ɛ kui̱c dee Kuoth kɔn la mɛn thɛm bä. Ni ɛn kɛm buɔth puɔ̱nydɛ kɛ ciaŋ kɛl. Mi ci kɔn ɛ wä kui̱c. I̱ bi liɛp i̱ dee dan bɛ kulɛ wä nyuɔ̱th Kuoth ɛn ɣöö ŋot kɔn rɛydɛ. Banɛ pɛ̈ɛ̈n ɛ ciɛk kɔn diaal rɛy ri̱t kɛn ɛmɛ. Cɛ wä cua ji̱ ɣɔn gua̱a̱th pi̱i̱ni kä Maraba. A duɔ̱ɔ̱r thɛl kä ji̱, mɛ thɛl kä ji̱ mɔ, ŋäc kɔn ɣɔn Abraham. Ɣɔn Abraham kɛnɛ Sɛrɛ. Mëë thɛlɛ kɛ gat. Ɛn Kuoth ëë bi gat bi ŋun rɛy runi ti cuɔp kɛ kuɔr. Thɛlɛ jɛ ɛn cieŋ ëë dee gat dap ni kɛ cieŋ ëë kuän kɛ Sɛrɛ kɛnɛ Abraham. Thɛlɛ jɛ. Ku rɔ min thiec. Kuoth ëë bi gat bi ŋun rɛy runi ti ci cieŋ ŋuɔt thi̱n kä ci wun ŋuɔt thi̱n. Kuoth ɛmɔ jɛn thɛlɛ jɛ. Kuoth ëë bi gat bi ŋun kɛl ni dɔŋä. Min ku kɔn Isaac lɛ cɔl kɛ jɛ Isaac ɛn walɛ ca wä ɛ tok. Tok mi dual kɛ mi lar Kuoth ɛ impossible, cɛ dee la tuɔɔk. Ɛ ɣöö dee raan la dap kɛ ta̱a̱ mi te Sara thi̱n. Cua Isaac delay rɛy puɔ̱ny Abraham kɛnɛ man ni Sɛrɛ ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱th Abraham kulɛ guic lɛɛr. Mi bɛ Abraham rɔ mɛny kä riet ëë ca larɛ. Ɛn ɣöö bä ji̱ moc kɛ gaat ti lany ŋɛn kuɛl in nhial. Dee yumɛ ni cu larä kä mɛ cɛ dɔŋɔ cikɛ mëë ci Sɛrɛ jɛ bɛ ɣɔn nyuɔth jɛ ni kɛ act. Luaacdɛ pa̱ny. Ciɛ ma nɛmɛ bɛ jɛ. Nɛmɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ko jɛn gua̱a̱th ɛn ci raan cup kä ya̱c ni Kuɔth. La raan rɔ cua moc ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi thia̱k mi mɛkɛ min dee gua̱a̱k kɛ jɛ bɛ cu mɛk ɛ ciɛk. Ci mëë ci juk gɔal Abraham ɛ ɣɔn ɛn ɣöö ɛ mëë ca yac i̱ ba gat nööŋ. Mɛ ci puɔ̱ny kɔ jɛ nyuuth i̱ thilɛ kɔ dap ni ɣöö muɔɔrä. Let's do something. Cu raan yu jiɛɛn ɛ ciɛk wee rɔɔdɛ dap gat mi ca dee lɛ mɛn cɔl i̱ gatdɛ kɛ ji̱ ciɛk mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ gat ɛ mëë ci ben ɣöth kɛnɛ gat ɛ ni Ishmael. Kɛnɛ mëë guic Sara jɛ i̱ dɔ̱ŋ dee fulfill ala gat cu kɛnɛ car i̱ ci Kuoth ɛ jɔɔr. Ɛ tɛth mi bɛcɛ dɛ. Tɛth Kuɔth bɛcɛ. Tɛth Kuɔth bɛcɛ. Tɛth Kuɔth in ŋäc Kuoth in ji̱ ci randɛ lɔcdɛ min thuɔ̱k bɛcɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔ a lɛr ɛ ji̱ i̱ ɣän a la tɛthni. Bɛ nööŋ ni jɛ nhiamdu bi ku ga̱a̱r rɛy cɛri mi thilɛ ji̱ trust kɛ Kuoth. A ken ŋa̱th i̱ ca Kuoth bi rɔɔdu cak ca̱ru, bi rɔɔdu cak pɛ̈ldu, bi rɔɔdu cak ŋäc ŋuanidu mi wi̱i̱ lɛn riɛkdu. Tɛth ɛmɛ bɛcɛ. Dee kɔn yu lar ɛn cäŋ i̱ thil kɛ pi̱u kä Maraba. Mɛ cu jɔɔc kɛ rɛw mi näk naath. Ɛ cäŋ mi bi Kuoth Nhial ɛ ŋäcni lɔc nɛn i̱ ti ka pay ɛ ka̱m raar. Ɛ ɣöö kɛ kuamɛ nɛn. Lɔcdiɛn ci kɛn ɛ cakɛ puc. A bi kɛn riet kä diaal kiɛ nyuuthni diaal ti yɛ nyuɔthkɛ ci kɛn kɛ tɔ̱w rɛydiɛn. A bɛ kɛ wuɔk ni walɛ bɛ kɛ bɛl ni cäŋ rɛw bikɛ rɔ mɛɛny rɛy luthä Kuɔth. Baibol lar i̱ nɛ diaal pɛ̈ɛ̈n. Nɛ diaal pɛ̈ɛ̈n. Cu kɛn diaal pɛ̈ɛ̈n niɛn kɛn cäŋ kɛl. Cukɛ tuɔk ni ko̱r kɛ ja̱ŋ Kuɔth. Cukɛ lan ni riet ti guey. Ku nyɔŋ ni kɛ loc ji̱i̱du ala ji̱n kärɔa kärɔa rɛy luaacdu. Mɛ ca delay ɔ kä tëkdu. Te Kuoth kɛ cap mi la delay ni duɔɔr kä tëkdu kɛ ɣöö bɛ ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ŋa. Riet ɛn tua̱a̱ wä rɛy lo̱cni nath kɛ riet la naath ɛ tim ɣöö yes. Ci Kuoth ɛ yac ɛn ɣöö bɛ naath moc kɛ gaat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ math bä gat jek. Ken Sara jɛ la guic inɔ cu Sara kuɛn i̱ cuŋ pua̱nydɛ tha̱a̱n piɛth kɛ jɛ. Cu rɔ guic i̱ ci piɛth i̱ cuɔ̱ŋ. Cu yu guic i̱ thilɛ gat i̱ bi ben. A good example. Min ca lat kɛ ji̱ gɔal Abraham a good example. Ci Kuoth naath ɣɔn. Ci Kuoth ɛ bɛ nyuɔth kɛ lɔŋ nööŋ gat i̱ cia nööŋ ciɛ jɛn gat i̱ yacdɛ thi̱n. Ciɛ jɛn gat ɛn cuɔp i̱ yacdɛ kɛ jɛ. Ŋot gat i̱ ben yacdɛ cuɔp kɛ jɛ bɛ dhieli kɛ ben ce̱tkɛ ruacdɛ. Kuanɛ liɛp bitdä mɛ bɛɛrɛ naŋ run diaal min guic ta̱a̱dɛ bɛcdɛ. Amen. Wow. Wow. Ta̱a̱dɛ bɛcdɛ. Kɛ ɣöö ɛ nɛy bɛ cop lɔcdan ɔ. Problem ɛ ɣöö ɛ nɛy derɛ cop lɔcdan ɔ. Ɛ ɣöö ta̱a̱m Kuɔth ɛ the best kä ta̱a̱m ran. Muɔc Kuɔth kɛ raan ɛ the best kä ta̱a̱m ran. Luäk Kuɔth kɛ raan ɛ the best kä luäkdu kärɔ̱ kärɔ̱. Ɛ nɛy. Bɛcɛ, bɛcɛ nɛ Kuɔth. Duno ca riet ti gɔ̱r kä nhök. Riet ti kɛn diaal ca kä gɔ̱r lɛ nhök. Mi dee kɔn ben nyuɔth pɛl in thuɔk in ca thiec kä tuŋ ikä. Ɛ ɣöö kɔ jiɛ kɛ pɛl. rɛy ciɛŋ cuŋni. Ɛ jɛn pɛl ëë go̱o̱r thol ɛmɔnɛ. Ci ɣöö thol ɛmɔni ca dap ala gat mi kui̱ny ŋɔak. But ŋäc ŋɔaani nɛmɛ mɛ bär bär ɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋäc ŋɔaani Kuɔth bär ɛlɔ̱ŋ. Lipi mi tekɛ runi jiɛn dhieec, you don't even know mi bi tëk rɛydiɛn. Kä dɔ̱ŋ ca min ca tua̱a̱ wi̱i̱ Kuoth ca wä la̱th mi wi̱i̱ runi ti jiɛn dhieec bi pek ɛ bär ɛmɛ naŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jɔɔc. Pɛl Kuɔth bärɛ way more than pɛl dee kɔn ŋiɛc kɛ jɛ duel gɔ̱rä. Mi ci nɛmɛ jɔɔc ala ɣɔ̱ɔ̱n mi bäkɛ Kuɔth bä ko bɛ raan ɛ ŋa̱c. Bɛ jɛ kä kɔn. Ca riet ɛmɛ nyɔk ben kɛ lär bä kɛn jɛn dit ɛmɛ ruac kɔn thi̱n. 81. Ca riet ben nyɔk kɛ lär thi̱n inɛ. Kä riet in wäl kɛɛliɛn. Riet in wäl kɛɛliɛn ca wee kä duundɛ ɣöö kenɛ kä ruacdɛ liŋ. Ji̱ Ithɛrɛl ca luth. Cɛ kɔ ben kä ɣɔ̱ɔ̱n Kuɔth. Duŋni ɣöö kenɛ kä ruacdɛ liŋ kɛn ji̱ Ithɛrɛl ci kɛn luth. Riet tëë lath kɛ wi̱i̱ Muthɛth. Kɛn diaal a rin kɛ Kuoth. Mëni ɛn puɔ̱nyni ji̱ raan mɛ wi̱i̱ guic i̱ thol ɔ. Ɛ bi cu ruacä ɛn bi li̱w ni ɣän ɛ ram mi ca lo̱k ɛ Kuoth. Kɛn diaal in dhini kɛ wi̱i̱ Kuɔth yɛ caki. Kɛ ɣöö bi nyuɔth i̱ tëëkɛ kɛl mi cɛ miss rɛy gɔɔyädu. Bi nyuɔth i̱ tëëkɛ kɛl mi cɛ miss rɛy gɔɔyä cäkädu kenɛ luäŋ ɛ fulfill. Ci ɛn min lat kɔn kɛ kui̱ gatdä. Dee thɛɛr jɛ cu lar ɣöö ka̱n ji̱ dee cak ɛn ɣöö bä gaat gul daap thi̱n. Mi Baibol ɛ report i̱ ca cɔl ni rol cu ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cu moc kɛ title ɛn ɣöö kɛ cɛ rɔ bi pɛk ci thɛɛr rɔ bi lɛ mɛn pɛk rɛy tëëkädɛ. Jɛn ɛ kɔn a cɔl i̱ rol, ram mi rol, ram mi ken rɔɔdɛ da̱a̱k. Ken produce thilɛ dɛy riɛ kuir bi kɔn ɛ moc kɛ ciöt mi cɔal i̱ rol. Mëni a ɣöö ruac kä ruaadu bä ɣöö ɛn ca cak ala ruɔl, ɛn ca cak ala ji̱n ɛn ɛmɛ cɛn gat bi mɛn daap kɛ jɛ. Ca wä nyoth ɛ thil luthkä kä Kuoth ɛn cak kɔn. Kɛ riɛt baaŋ kä ti nyoth thil luthkä. Ɛ ŋuɔt bä kuën kɔn rɛydɛ ɛn di̱t ɛmɛ. Ɛ ŋuɔt kuën kɔn rɛydɛ ɛn di̱t ɛmɛ. Rɛ riɛt mi ca wä la̱r kɔn. Kä riɛt in wäl diɔ̱kdiɛn bä thi̱n. Cia wä lar ɛnɛ. Cɛ wä duŋ mi liŋ nɛɛkä ɣä. A dee Israel guɔ̱ɔ̱r ni dupkä. Duŋ mi liŋ nɛɛkä ɣä. A dee Israel guɔ̱ɔ̱r ni dupkä. Kuoth ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ kɔn ku la̱th kä ŋäc ŋuanidɛ. Mi jiɔk kɔn i̱ ta̱yɛ kɛ li̱ep bitdä rɛy ruaacni Kuɔth. Ci kɔn tɛth ɛ bi mɛn pa̱a̱th ɛn ni mi canɛ tekɛ mi ci delay kä tëkdan. Mɛ ci thil lɔ kä tëkdu jɛn bi tɛth mi cɔal i̱ li̱ep bitdä kulɛ wä pa̱a̱th thi̱n ɔ. Gua̱a̱th in ci tekɛ riɛk jɛn bi tɛth rut ɛ loac kulɛ pa̱a̱th thi̱n ɔ. Ala tin go̱o̱r kɔn kɛ dee tuɔɔk kä tëkdan mi la ŋäc Kuɔth in thuɔɔk. Ba kɔ ɣɔn kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca wä bä yɛ ɣɔn ce̱tkɛ mi la da̱a̱p ɛ wan kɛ mac. Mi da̱a̱p mi ruel bɛ rɔ mɛny rɛy mac. Kä mi da̱a̱p mi pek jɛn bɛ waŋ rɛy mac. Kuoth ɛ ɣöö bɛ tieydu ŋa̱c ɛn ɣöö ci kneel on him. Ɛ ɣöö ci ca̱ru kɛnɛ ŋäcdu kɛ lɔcdu ci cakɛ. Tëëkɛ ti bɛ ji̱ lɛy kɛ kɛ ti leth leth. Cɛ riet mi thiak kulɛ nyɔk lɛr kɔn ɣöö duŋ mi liŋ nɛɛkä ɣä. A dee Israel guɔ̱ɔ̱r ni dupkä. Jɛn jɔw in kulɛ ruac kɛ ŋi̱i̱c jɛn walɛ kɛ kɔn. Kɔn i̱ di ruac ti̱i̱n tɛmɛ. Riet a ti̱i̱ tɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ci Kuoth kɛ gui̱i̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dä rɛy ti̱i̱ kädä mɛ ruac ɛ ruac naw. Ɛ cäŋ ni min ɛ thil lua̱ŋ raan wi̱i̱ a jɔc in a second. But mɛ latdä kɛn tɛ jiäkä kɛ la ɣöö cärä kɛ ram min kua̱r i̱ dee moc pi̱u. Kɛ ɣöö dee ŋäc ŋuan ni Kuɔth in thuɔ̱k dee cu jiäk rɛy ruac ɛmɛ. Amɛni ji̱n yɛn ni dee bi liɛŋ tɔ̱ rɛy ruac ɛmɛ. Ca ruac ɛmɛ lat kɔn la ruac mi thiec Kuoth ɛ ɣöö duŋ mi kui̱ yɛn lɛ liɛŋ bɛ. Duŋ mi kui̱ yɛn ŋa̱th wun lɛ ka̱mä bɛ. Duŋ mi te yɛn kɛ liɛp bitdä bɛ. Duŋ mi ta̱yɛ kɛ ruɔl luaac. Kɛ tɔ bi cuun thɔrɔ i̱ tëëkädun kä dɔ̱ŋ gul kɛ lɛy ni tëkdun. Yɔk kɛn yɛ. Gɛɛr kɛn tëk ɛ la pɛt. Kɛ ɣöö tëk ɣɔaa ɛ kɛ pɛt tin la kuac kɛ raar kä bɛl i̱ ɣal kɛ mɛn. Ba pɛt kiɛn woc kɛ ɣöö bi kuän in thuɔ̱k bɛ lɔ duɔth. Kuoth Nhial lɛy ɛ kɔn kä tëk kin la pɛt. Kuɛ kɔn ɛ nööŋ kä tëk mi lɛy lɛy. Bat ɛ ɣöö ka̱m kɛ kɔn raar ɛ kuɔc kɛ kɔn kɛ duɔ̱p ɛmɔ. Ɛ tɛk taam kä tëk ɛ ti ŋuan ti bi kɔn ɛ kui̱c ɛn ɣöö gul lɛn ɛ Kuoth. Tëëkɛ ti banɛ kui̱c ɛn ɣöö gul lɛn ɛ Kuoth. Bi kɔn cua lar ɣöö ci Kuoth kɔn pa̱r wec kɛ min pay lat. Gua̱a̱th pi̱i̱ni kä Maraba. Ɛŋot wä kɔn kɛ wä nhiam. Ca go̱r ba kɔn nyuɔ̱th ram kɛl mi ci ta̱a̱ liɛŋ riɛn ni Kuɔth. Amɛni lɛ bɛ kɛ kɛ lät. Ca go̱r ba ciöt ɛ nhöök nhiaar i̱ ŋi̱i̱kä wut mi cɔal i̱ Jothop. Ɛ ɣöö nhiam Jothop cu riet ɛ la̱tdɛ ni gaatkädɛ kä cuɛ jɔkdiɛn luk kä riet ɛ ti kual a duŋ mi liŋ nɛɛkɛ bɛ. Ɛ liŋ kɛn jɔwdɛ guur kɛn dupkä. Tëëkɛ guäth dee kɛ wä jɔɔc ala nɛy ti ca lɛy. Dee yɛn wä bɛ raar ala ti ca lɛy. Canɛ mɛn kuën bɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Yes, Tuk Cäkä Ɣɔaa. Cio̱kä 37. Tuk Cäkä Ɣɔaa, cio̱kä 37 kɛ kui̱ Jothop. Wanɛ min ca lat kɛ kui̱ Jothop wanɛ jɛ liŋ. Cio̱kä 37. Ŋäc kɔn i̱ story Jothop. Ruac Kuɔth ɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee riet ɛ ti min wä tekɛ picture mi ro̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛ tekɛ kɛ Jothop. Ɣöö mi tëk naath guurdiɛn kɛ riet Kuɔth Nhial. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 37 bi kɔn ɛ tuɔk ɛ kuën kä bɛth in dhiecdiɛn ɛ wä cuɔ̱ŋ kä 10 ba kuɛn bä. Ca wä kɛ cäŋ kɛl cu Jothop lak läk kä. Cuɛ jɛ la̱t dämaani wëë i̱ liɛŋɛ lak mi cä läk kä. Ce̱tkɛ mi kɔn diaal ta̱nɛ rɛy kakä. Kä duɔlnɛ bɛl bua̱a̱ni kä nɛnɛ jɛ cu buɔ̱ndä rɔɔdɛ cuŋ ɛ pi̱c. Kä cu bunkun rɔ duɔl gëëknikɛ kä cukɛ jɛ guŋ. Mëë cikɛ jɛ liŋ cukɛ jɛ thiec i̱ ɛ puc. Ji̱n bukɛ ruac. Ɛ jɛn cukɛ jɛ kui̱ nyier alɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ kɛ la̱t lak ɛmɔ. Kä mëë cɛ lak dɔ̱diɛn lɛl iläk kä. Cuɛ ben la̱t dämaani bä wëë i̱ liɛŋɛ jɛ. Ɛn cɛ lak dɔ̱diɛn lɛl iläk kä. Kä nɛnɛ jɛ kuëlɛ ce̱tkɛ mi ci cieŋ kɛnɛ pay kɛ cär da̱ŋ 11 rɔ guɔ̱ŋ nhiamdä. Kä mëë cikɛ jɛ lɛl ni liŋ. Kä mëë cɛ jɛ lɛl ni lat gua̱n. Cu gua̱n ɛ käcikä. Kä cuɛ wee i̱ ɛ ku läk mi ŋu ɛnɔ. Kä lutdɛ ni ɣöö ɛn kɔn ɛ muɔɔr amɛn gaan muɔɔr. Bakɔ ben nhiamdu ɛ puc ɛ bakɔ ji̱ guŋ. Kä riet in 11 yɛn a thuɔ̱k thi̱n kɛ bɛ cua ji̱n guutdɛ. Kɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɔ cɛ wee kä inɔ. Cu gaan mani jɛ ku til ɛlɔ̱ŋ. Kä gua̱n cuɛ ruac ɛmɔ ka̱p lɔcdɛ gua̱n ni Jekɔb. Gua̱n cuɛ ruac ɛmɔ ka̱p lɔcdɛ. Ala riet ɛmɛ go̱r kɛ ɣöö banɛ min lat Kuoth ɛ kɛ raandɛ. Anan kä banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r, kä banɛ jɛ luɔ̱th thi̱n, kä banɛ jɛ liep rɛydɛ. Mɛn mi cɛ pɛn thi̱n ca go̱r dee ben thiäŋ ɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ story Joseph. Ɣɔ̱n Kuɔth kɛ raandɛ kɛnɛ guurdu kɛ riet Kuɔth Nhial. Guur raan kɛ riet Kuɔth Nhial. Tëëkɛ riet mi ca lar gua̱a̱th ɛmɛ ca wee a lar riet Kuɔth. Kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n rɛy riŋni ca wee jɛn duɔ̱ɔ̱p in la Kuoth Nhial ŋa̱th naath kɛ rietkɛ cua jakä bi te thi̱n riet in nhiam naath. Ci kɔn a ŋa̱c ni ɣöö min bä rɛw ci ɣöö thilɛ dee pi̱w dee Kuoth kɛ ka̱m naath jɛn kulɛ wä ben kɛ pi̱w ji̱ pa̱a̱m. Ŋut dee Kuoth pi̱w ŋun a ken an thiec. But cuɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ riak ci naath bɛ kɔn diɛl guɛc. Ku jɔŋ gua̱a̱th in bi naar lɛy thi̱n in ɣöö ŋɛth kɛn Kuoth. Jothop gua̱a̱th ɛmɛ kɛ story mi ca nyuɔ̱th kɔn ɛ gat mi ca dap kɛ pɛl kɛnɛ ŋäc ŋɔaani Kuɔth mi gɔaa. Ci gua̱n ɛ ŋic rɛy jal ɛ jäl kɛ jɛ rɛy gaan man diaal ruac kɔn kä gaat Jekɔb da̱ŋ 12. Jothop in la gat Racɔl. Cɛ piith kɛ ŋäc ŋɔaani mi tekɛ Kuoth Nhial. Cuɛ lɔc gua̱a̱th nhɔk ɛlɔ̱ŋ ca wec ta̱a̱ yɛ tekɛ Jothop kɛnɛ gua̱n. Cuɛ jɔɔc ɛn ɣöö tekɛ kɛ nhök mi lɛm. Tekɛ kɛ nhök mi lɛm mi ce̱t mi lany kɛ jɛ gaat in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö gaat la ka daap kä ŋi̱ci cärkiɛn mɛni ciaŋdiɛn mɛni luɔcdiɛn kɛ ji̱. Respond gan la maran wi̱i̱ a biɛl according kä ta̱a̱ nɛn kɔn ni tiɛy gan. Ci Jothop lɛk ben lɛk kä lɛk mi te nhiam mi bär ɛlɔ̱ŋ. Mi thil kɛn ta̱a̱ mëë ruac kɛ naath. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nyoth. Ɛ ɣöö lɛk ɛ lat kɛ mɛ jɛn tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bëë la riet Kuɔth Nhial. Cuɛ lɛk la naath. Last week mëë ruacɛ cɛ Jothop ta̱c. Ɛ cä kɔn la riet bä ɣöö ji̱ ram ɛ Dɔ̱ŋ ci Kuoth i̱ moc kɛ muc ɔ dhɔru, dhɔr guur kä family du. Please, lim ni bidä. Kɛ ɣöö mucu nɔmɔ jɔɔc jɛ bɛ wi̱i̱ a luäk kä naath. Kä Kuoth Nhial kɛ gua̱a̱th ya ben. Duŋni ɣöö mi ci kɔn bi tekɛ ruɔ̱t rɛy ciɛŋä min ba go̱o̱rɛ cɛy-tan i̱ ci min te rɛydan bi pɛn thi̱n. Bi kɔn a miss bä a cäŋ ca kɔn cɔl rɛy muc ni Kuɔth. Jothop jɛ nɛ ca jɛ cɔl ala gat mi tekɛ ŋäc ŋuani mi bɛɛr. Mi lat mi bi tuɔɔk nhiam kä ca jɛ nɛn. Duŋni ɣöö ci Jothop respond thi̱n di. Respond Jothop rɛy jalɛ kɛnɛ Kuoth. A mini ta̱a̱ i̱ ciaŋ kɛ jɛ a gaan man ca riɛn mi cua li nyir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca jɛ nyuɔ̱th kɔn mi cua kamɛ within family dɛ. But Jothop cu Kuoth a go̱r i̱ bɛ tɛth a bär. Kɛ ɣöö mi la Kuoth kɔn cua lät lät ɛn walɛ a kenɛ lɔcdan ŋa̱c a gɔaa. Ca wut ɛmɛ ca la dee jakä bɛ la wä suffer cɛ kɛ ta̱a̱ cɛ wä suffer kɛ jɛ. Ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk ɛ la nyir in ca rɔ puɔt gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ Jothop ben kɔɔth kä ɣöö dee näk ɛ gaan man. But kɛ ɣöö ŋot jiöni Kuɔth kɛnɛ Jothop cu jɔɔc bä lar kɛnɛ ɛ kɔn ci lɛ näk wanɛ jɛ kok ni di kɔ̱kiɛn. Ca Jothop bä kɔak. Kɔk i̱ ca kɔk i̱ cu wä pɛn kä Egypt min kulɛ lɔ wä kɛ naath kä Egypt min naan ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn ku lar them Kuɔth kɛ raandɛ. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ la̱th rɛydu. Ɛ ɣöö bi cop bɛ jɔɔc kä ta̱a̱ in guur riet Kuɔth kɛ kɛ. Ɛ ɣöö bi cop kä min go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ jɔɔc bä ni kä ta̱a̱ in ci rɔɔdu pal Kuoth kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɣɔni tëë ci Jothop wä jek. Ci di̱t ni kɔk dee kä rua. Ni ɛmɛ ca kɔak bä cuɛ ŋot wee pɛn rɛy riŋni kä ŋot Kuoth kä gɔɔy ɛmɛ nhiam Jothop. Ŋot Kuoth tëëkɛ plan mi di̱i̱t kɛ Jothop. Ŋot Kuoth kɛ mi ŋäcɛ jɛ bi Jothop ŋu wä dhiel kɛ lua̱ŋ kɛ lätni ni ɛn kɛ kui̱ la̱a̱k dee jɛ nyuɔ̱th ni kɛ run dee ci duɔth. Ba nhiam ɛ bɛɛr ɛmɔ ku run ɛ tɔ̱ lɛ min thɛm. Jothop mëë wa kɔak ɛ ŋuɛt. Duŋni di guayɛ wa jek a ciɛ mani cua wä jek ala wut mi te ni ɛn kɛ gɔl. Within rɛy rol Egypt a pek mi ni̱n di kiɛ ciaŋ mi ni̱n di ci ja̱ŋ Kuɔth ɛ wä jek ɔ. Kɛl mi gɔaa mi ca ŋi̱i̱c ni kɔn kɛ Jothop. Ɛ barɛ kɛ rɔ kɛ duer. Kä mëë jak Jothop kä bɛ duer lany piny ɛ bɛ puɔt bi̱i̱. Jothop cuɛ duer puɔt bi̱i̱. Amen. Cuɛ duer ɛ ɣɔn cɛy-tan ɛ der ruc ni nhiamdɛ. Kun cieŋ i̱ dan dee Jothop nɛ mɛ kiɛ la̱a̱kɛ ti̱i̱t ɛ kuɛ lat ni kɛ gaatdɛ. Ci kɛn dee wä pɛn thi̱n mi ca Jothop wä woc kä dup Kuɔth Nhial. Cɛ rɔ wä la̱th kä dup tin kɔ̱kiɛn. Cuɛ duer puɔt bi̱i̱ cuɛ riŋ raar kɛ puɔ̱nydɛ. Cäŋ ni mëë kenɛ duer kɔmiti ni ɣöö bɛ ciek Potiphar jakä ciekdɛ. Baibol ɛ bɛ la̱r kɔn i̱ ca wä yiɛn. Kɛ ɣöö cu ciek cu tuɔl kɛ mi nyiir rɛy Jothop bä. Ɣɔn cɛy-tan ɛ derɛ muc in te rɛy Jothop in thɛm Kuoth ɛ kɛ jɛ derɛ ruc. Jɛn ruc ɛ jɛ kɛ gaan man cu Kuoth lar inɔ. Cɛ lɛ wä tuɔl kɛ ɣöö lɛ ala wä go̱r ɛ ciek bä ŋot Kuoth lar ɛ jɛ inɔ. Duŋni ɣöö ŋu la min ku la respond Jothop bä. Ɛ guurdɛ kɛ riet in pay ŋi̱i̱c ni kɔn. Ɛ ɣöö riet Kuɔth gaŋ kɛn kɔn. Riet Kuɔth mi ca kɛ tɔ̱w rɛy lɔaacdan bikɛ kɔn gaŋ. Cu Jothop dual kɛ ciek ni kɛ ɣöö ŋäc jɛ ci Kuoth yɛn ɛ la̱t kɛn ɣöö cuarɛ dhom. Cuarɛ duŋ ran ka̱n. Cu gat mi tɔt ŋuɔ̱t kuäär mɛny rɛy jal ɛmɔ kuɛ la them mi bɛɛr mi ni̱n di. Min thɛm kɛ rɛy Jothop cua pal rɛy riɛkni. Ɛmɛni mëë ci Jothop wä jɔɔc. Ala gat mi luäŋni ɛ nɛy tëë kɔn nɛy tëë jiök ɛ bia rɔ bi guɔ̱k nhiamdä cikɛ rɔ dhiɛl kɛ guɔ̱ŋ ce̱tkɛ ruac Kuɔth. But ɛni pek ɛ bɛɛr ɛmɔ tim. Pek ɛ bɛɛr ɛmɔ. Mi kuën kɔn bɔnɔ. Banɛ wä kuën bä nyɔk kä dit David. Ciökä 105. 105. Banɛ kuën wä nyɔk kɛn thi̱n bä. Ŋut ɛ bɛ ta̱a̱ history kä Jothop bɛ wä nyɔk kam nhial rɛy ruac in ca kɛt kɔn kä dit. Kɛ ca lat kɔn rɛy ruacni Kuɔth. Psalm 105. Cɛ go̱ri bɛ riet tëëkä tëë ci Jothop kuɔ pɛn kä ya̱c Kuɔth. Ɣöö ya̱c Kuɔth liɛpdɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in bi raan lo̱c jɔk thi̱n kiɛ jɛn gua̱a̱th in bi raan ŋot ji̱li rɛydɛ ɣöö bi ya̱c Kuɔth kulɛ wä pɛn thi̱n. Psalm 105 verse 19 cɛ ruac lat inɛ. Cɛ wee mini mëë ci ruacdɛ mëë cɛ lat jɔɔc ɛ la thuɔ̱k. Kä cu riet Kuɔth Nhial ɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Amen. Amɛni mëë ci ruac ëë ca lat ɛ Jothop ni kɛ la̱a̱k tëë nhiam tin pay kɔn kɛ wä kuɛn. Cuɛ bi jɔɔc ɛ la thuɔ̱k. Kä ca wä cu kɛn ɛ bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ, cuɔ̱ɔ̱ŋ ruacdɛ. Ci gua̱n ɛ jiök i̱, dho̱o̱l. Ji̱n a kui̱ car ɣän kɔn muɔɔr bakɔ rɔ go̱o̱ŋ nhiamdu. Ba tëë kɛl mi gɔaa mi ca wä nyuɔ̱th kɛ Jacob. Ca wä cuɛ ruany diaal tɔ̱w ji̱i̱dɛ. Cukɛ ka̱p lɔcdɛ kenɛ kɛ yak, cikɛ yak in yak kɛ ɛ gaan mani. La̱a̱k Joseph cu gaan mani kɛ yak. Cukɛ ben, cu kɛn jaŋni kɛ kɛ ɣöö dee kɛn kɛ da̱a̱k dɛɛr. La̱a̱k Joseph cu gaan mani kɛ jakä nyir ken kɛn gɔɔydiɛn nɛn. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi bɛ lät kä kɛ jɛ riet in kual ben go̱o̱r kap kɛ nhial gua̱a̱th ɛmɛ. Amɛni mëë ci ruacdɛ mëë cɛ lat jɔɔc ɛ la thuɔ̱k. Kä cu riet Kuɔth ɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛŋ ɛ dan Joseph thilɛ ram mi ni ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Amɛni mëë wëë rɛy thil jiɛɛn bä cakɛ jɛ kɛ ciek bä. Ɛn ɣöö i̱ ca ka̱p piny. Kɛ ɣöö ciek mëë kenɛ mëë go̱o̱rɛ jek cuɛ kac lat kɛ kui̱ Joseph. Cuɛ lar i̱ ca ka̱p piny. A nanɛ bi̱i̱dɛ, nanɛ bi̱i̱dɛ ɛn wut ɛmɛ ɛ jɛn tekɛ ɛ ɣöö puɔ̱t kɛ ni jɛ bi̱i̱ kɛ lo̱k jäŋä Kuɔth kɛ la̱t dui̱rä. Cuɛ story cuɛ twist. Min la ku cɛy-tan la ɣɔn a ɣöö ma ca tɔ̱ kä ca yac ɛ Kuoth kɛ kui̱du cɛ bi jakä bi cop bɛ moc kɛ ti ŋuan ti ti jɛ kɛ kɛ. Bɛ riɛt, bɛ riɛt, bɛ riɛt. Cu cuɔ̱ŋ Jothop wä jɔɔc. Cuɔ̱ŋ ɛ lät ɛ gaan man wä bi yɛ rɔ dhiel ɛ guɔ̱ŋ. Cu riet tëë latdɛ ni kɛ gaatdɛ. Ci kɔn ɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö gaan man Jothop kɛn diaal cikɛ bow down. Cikɛ rɔ bi guɔ̱ŋ nhiam Jothop. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛn tëk. Cuɛ ciaŋ ciɛrɛ mi tekɛ ŋäc ŋuani mi gɔaa cuɛ lath jɔ rɛy Jothop. Kenɛ respond kä ɣöö ɔ kɛn yɛn gaan man tëë kɔk kä ku yɛl a go̱o̱r ŋu kenɛ buɔ̱m luaŋädɛ kenɛ wä nyuɔ̱th gaan man mun Egypt. Cuɛ riɛn mi gɔaa mi tekɛ nhök mi tekɛ gɔɔy Kuɔth mi tekɛ luth cuɛ wä reveal nhiam gaan man. Cɛ wä ɛn kɔknidun kɛ ɣä gulɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛ Kuoth Nhial kä nhiamdun. Cu pɛnyɛ te rɛy Jothop. Cu rɔ wä ri̱t ɛ la tɛ̈th lɔaac mi lät ɛ gɔɔy kɛ jɛ dhɔr gua̱n. Cieŋ ɛ ca jɛ cäk kä ca yiɛn. Ɛn ɣöö thilɛ mi cɛ dan. Cu cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuɔth ɛ wä nööŋ kä la̱a̱k Pharaoh. Bi kɔn ɛ kuɛn bä kä verse 20 bɛ. Ɛ bä piny ɛ bä kä 22. Kuanɛ jɛ kuɛn bɛ cua jɛn bɛth in jɔak kä kɔn. Diɛw jɛ lɛn ɛ jiɛny ɛlɔ̱ŋ kä recordings. Ɛ Kuoth ɛ ŋi̱i̱c kɛ dɔ̱ŋ derɛ cak bä inɔnɔ. Ca wä kä cu kuäär rua jak. Kä cua jɛ lony. Cu kuäär rua jak kä cua jɛ lony. Cu ruëëc nath ɛ jak kä luɔ̱ny kɛ jɛ a lɔr. Kä cu kuäär jɛ kuany la bo̱o̱th dhuaarɛ. Kä cua jɛ jakä ruëëc kuakni diaal. Cu di̱t ni jɛn kä tha̱a̱ŋ ruëëcni. Kä cuɛ cua ŋi̱i̱cdiɛn mi nyuth kɛ pɛl. Mëë ca lat kɛ Jothop ɛ nan ɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Cua jɛ thɛm kɛ ja̱l rikni. Mëë yuɔr yɛ jiɛ puɔl te Kuoth thi̱n. Mëë nyɔak jɛ kɛ guäth raar te Kuoth thi̱n. Mëë kök jɛ ji̱ kɛl dɛ ya, I think, tëk te Kuoth thi̱n. Wut ɛ pɛn dhɔr Potiphar te Kuoth thi̱n. Ciɛŋ ëë wan kɛ jɛ kɛ go̱o̱r dui̱rɛ mi dee kɛn muc jɛ tet kädɛ ɛ cɛy-tan te Kuoth thi̱n. Nɛ Kuɔth. Amɛni gua̱a̱th ɛ näk rɛw thi̱n ɔ ŋäcni jɛ te Kuoth thi̱n. Gua̱a̱th ɛ ti juey thi̱n ɔ te Kuoth thi̱n. Cu Jothop ben jɔɔc ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k ley amɛ ca ku ley kɛ jɛ Kuoth Nhial. Cu wä pɛn kä gat mi tekɛ luth mi tekɛ kɛk mi lat kɛ min te rɛydɛ ɛn ɣöö gua̱a̱yɛ kä luäk ɛ dor diaal. Amen. Nɛ mɛ riɛn mi gɔaa. Ca wee kä kɔrɛ cu kuäärɛ jakä luɔ̱nykɛ. Kɛ ɣöö mëë ci jɔɔc kä muc Jothop ɛ ɣöö cɛ lɛk wä loc kɛ cäŋ ëë ci kuäär ni Pharaoh la̱a̱k lɛ kä kä thi̱n. Cuɛ wä tim ɛn ɛmɔ ŋäc ŋɔaani Kuɔth in la pɛl in ca tɔ̱w rɛy Jothop. Cuɛ Jothop wä tim ni kä thi̱ji̱n. Cuɛ wä tim kä thi̱ji̱n. Cuɛ Jothop wä tim kä thi̱ji̱n. Jɛn gua̱a̱th in kualɛ bɛ luɔ̱ny raar. Jɛn gua̱a̱th in cua wä kuany in wi̱i̱ kua̱ri. Jɛn gua̱a̱th in cua ka̱m kuäär mi di̱i̱t. Cu ŋäc ŋɔaani Jothop cu wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ nath ci ni kɛ mëë ci jɔɔc kä Daniel. Daniel ɛ ro̱l Babilɔn bä. Ɣöö bi Daniel wi̱i̱ a Kuoth, I mean, bi Daniel wi̱i̱ a wut mi lät kuäär mi ci rɔ kap ni puɔ̱ɔ̱rä nhial wee lat Kuoth ɛ ben nööŋ ni piny ɛ bɛ kuk. Ɛ bɛ rɔ ben cä kä tëë piny Kuɔth. Ɛ pɛl Kuɔth. Cu ŋäc ŋɔaani Kuɔth rɛy Daniel. Cuɛ wi̱i̱ a luäk mi di̱i̱t kä kuäär mi cɔal i̱ Nebuchadnezzar. Kɔn Daniel nyuth ni luthdɛ kɛ Kuothdɛ. Ŋäcdɛ kɛ Kuoth Nhial. Cu dee nhial kɔn lat ni riet Kuɔth in kua lat ɛ ɣöö ta̱a̱ riet ni Kuɔth rɛydan mi cikɛ rɔ tɔ̱w kɛ kɛn ni bi kɔn wä gaŋ kɛ kɛn ni bi Kuothdan wä kam nhial gua̱th ɛn jäl kɔn rɛy riŋni. Tëëkɛ car in ti ŋuan ti nyuth Baibol kɔn ciaŋ mi thuɔ̱k. Jɛn ca bi nyuth kɛ Joseph guamɛ. Ɛn pɛl i̱ kual i̱ nyuth ni ŋuak ɛnan. Muc ɛn ci Kuoth ɛ tɔ̱w kɛ rɛydɛ. Mëë ci Joseph bä guɔ̱ɔ̱r ɛ nɔk nɔk. Mëni cuɔpdɛ thi̱n. Ca wee cuël ɛ wi̱i̱ a ram min ji̱n ŋi̱i̱c cɛ kua̱r diaal kɛ ŋäc ŋɔaani. Ciɛ duel gɔ̱r ɛn ɛmɛ. Kɛn Baibol ɛ nyuɔth ɛ gɔ̱r ni Joseph. Min cal rɛydɛ yiëë Kuɔth. Mɛr ti Kuɔth rɛydɛ tëë riet ti ŋuan ti la rɔ a lep ɣööŋ ti bi min go̱o̱r naathɛ. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi luäŋ kɛ lɛ naath. Tëëkɛ riet mi ca lar kä buk Isaiah. Cärɛ mi ɛ 52 dɛ. Mi ɛ bɛth in puɔriɛn, I don't know. Cɛn a ti dɛ gua. But cɛ riet lar cɛ wee ci Kuoth ɛ ka̱m lɛp ŋi̱i̱cä. Kɛ ɣöö bä nɛy tin cuc ben bum kɛ jɛ. Ci Kuoth ɛ ka̱m lɛp ŋi̱i̱cä mi bi ŋi̱i̱c naath. Cɛ wee la ker Kuoth ɛ ni kɛ run waŋ. Ci ni kɛ mi la ti cir naath ɛ ŋi̱i̱c ni bakä waŋ. Ŋäc ŋɔaani min ca ka̱m Joseph. Jɛn ɛ cɛ ben jɔɔc ni kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ca wä cuɛ cua jɛn ŋi̱i̱c ɛ dör kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi dhɔr Egyptian tekɛ bɛl. According kä ta̱a̱ ci Yiëë Kuɔth ɛ ŋi̱eec kɛ luɔt la̱a̱kni cuɛ lat ni cɛ ni kɛ gua̱a̱dɛ. Lat ëë lat ɛ jɛ mëni ɛn kuäär ni Pharaoh ciɛ dee handles. Cɛ nɛn ni kɛ cäŋ ëë cɛ jɔɔc i̱ lat dee nhial lɛk cua cu kuäär lar ɣöö puɔ̱ny dee nhial ɛmɔ puɔ̱ny dee kualap. Gua̱a̱th in di̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö bɛ ben ɛ ŋi̱i̱c ti̱t te ka̱a̱cni ti ti̱t ka̱a̱cni diaal cua kɛ juɔc raar. Ji̱ pɛl ka̱a̱cni diaal cua kɛ juɔc raar wec Babilɔn. Cu gat mi jäl kɛnɛ kuoth puɔrä cu position in di̱t ni jɛn cu ka̱n. The same thing gua̱a̱th in. Ɣɔn inɔ pɛl in kual ŋi̱i̱c ni kɔn bɛ cua jɛ ruacdä min juak. Ɣöö pɛl Kuɔth la yɛ jakä luääk. Pɛl Kuɔth la jɛ jakä luääk kä nɛy tin go̱o̱r kɛ luäk. Pɛl Kuɔth thaak rik. Nɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn jek mi ci ja̱l rɛy ŋäcä Kuɔth kɛ liɛp bitdä. Ala ɣɔ̱ɔ̱n ku diaal kɛnɛ rikku lɛ kɛ rɔ wi̱i̱ a tent ala class mi ca dee luäŋ kɛ wuɔc kɛ caru. Ɣɔ̱ɔ̱n ku rikku la kɛn wi̱i̱ a tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci 35 ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial mi bi la naath thil dual luaac bi la naath ce̱tkɛ luɔtdɛ. Jɛn ta̱a̱ ci jɔɔc kä dee nhial la ɣän wi̱i̱ a nööŋ tɛm. Cu ŋäc ŋuani dɛ kɛ Kuoth Nhial. Cu wi̱i̱ a pɛl mi ti ala luäk kä kuäär ni Nebukadnezar. Cu ŋäc ŋuani Kuɔth kä Joseph cu wä jɔɔc ala pɛl mi luäk dor Egypt kɛɛliw. Ca jiök kɛn bɛl ku kɛ la̱t. Duɔ̱ɔ̱p in dee kɛ manage kɛ jɛ ku la̱t ji̱n kä ram bi lɛ la̱t. Mëni ɛn kuäär ɛ te wi̱c cu back up. Cɛ wä min te rɛy Joseph ɛ jɛn bi kɔn luäk. But min te rɛy dɛ ɛn kuäär cɛ yɛ bi luäŋ ɛ luäk cu la diaal cukɛ rɔ wel ŋa, cukɛ rɔ wel Joseph. Nɛ Kuɔth nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in tiɛt kɛ kɔn thi̱n. Kɛn wä bi cop kɛn stage mi ce̱tkɛ nɛmɛ ki level mi ce̱t nɛmɛ. Bi cop kɛ riɛk, bi cop kɛ cuɔ̱c, bi cop kɛ them mi ciɛ gul ŋa̱c ɛn ɣöö ŋi̱eec kɛn ji̱ rik kɔn ku kɛn trend ni kɔn. Ca wä your mistake la ya kämɛ ŋäc ŋuani. Mɛ ci mistake ɔ pan la yi cua nyuth ɣöö don't do it again. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c mëë ca kɔn lɛl inɛ cɛ wä ɛn abɛ la zero, cɛ wä ɛn abɛ la ram kui̱ ŋuak. Ɛn ci Kuoth nyuɔth kɔn ni ɣöö naŋ ni rik kɔn bä. Kɛ ɣöö kɛ rik kɔn bikɛ kɔn kulɛ ŋi̱eec kɛ ŋäc ŋuani mi thuɔ̱k. You know, mɔ rik ben ɔ kɔn rɔ kɔn raar Kuɔth. Ci kɔn te piny ri̱t ɔ Kuɔth. Banɛ jɛ wä moc kɛ shortcut. Banɛ wä tekɛ shortcut ni ti kɔn ti wä kɔn skip kɛ rik kɔn. Kä cɛ gɔaa nɔmɔ mi can skip kä duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuothɛ. Ci kɔn wä la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p raanä luny jɔk la rual, luny jɔk la kuɛth li̱th, luny jɔk la duer. Mi naŋ rɛy gua̱th mi thil tëk mi do̱raar. Ti ti kɛ kɛ riet in juak tin dee kɔn ŋi̱i̱cdan kap cuɔ̱ŋ kɛ nyuɔth kɛ kɔn gua̱th rɛw. Cu Kuoth thɛm kɛ ɣöö ti kɛ riɛk ɛ bi ruac ɛ jiɛk kɛ Kuoth go̱r kɛ bi rɔ mɛny ri luthä. Ca wä kɛ riɛk du bä ca Kuoth lɛ thɛm ni ji̱ kɛ jiɛ kɛ bɛ ji̱ ŋa̱c lɔcdu ciɛ ka̱m ŋak kɛ liw. La kɔn wɛ nyuth ɣöö lɔcdan tha̱a̱n ɛ gulɛ tekä ɣɔw. Jɛn ëë cɛ gul jɔɔc ɛn ɣöö dee thɛɛr jɛ lat ɛn ɣöö ŋuan gat dap kɛ nyɛ la̱tdan kɛ ɣöö bi kɔn gat kulɛ jek. Cɛ rɔ wä moc kɛ ca̱r ɛmɛ dɔ̱diɛn. Ci Bayböl ɛ ben nyuɔth ɛn ɣöö rual cu wi̱i̱ ɛn ni ɛ puɔ̱nydɛ ram ilɛtdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ëë gar lɛ woc kɛ jɛ rɛy gɔaal. Mëë kuɔl ɛ guic i̱ bɛ rɔ 35 kɛ jɛ kɛnɛ lɛ wä jek cuɛ wi̱i̱ a buliŋ cuɛ wi̱i̱ a yuaŋ cua wä yɔŋ ni jɛ. Please cuanɛ ri kɔn moc kɛ shortcut. Ɣöö run bi kɔn kɛ ruɛ create la ti ji̱n jiɛk. Ci lɔcdan bi wä tɛth ce̱tkɛ min car kɔn. Wanɛ kä pɛl ɛn ca bo̱th kɔn Kuoth kä guɔ̱n ɛ liɛŋ Kuɔth ce̱tkɛ min cɛ lar ɔ duŋ mi liɛŋ nɛɛkɛ bɛ. Ɛ guur kɛn dupkä. Dee tëkdan wiak ɛn ala tëk mi koc mi tɛth lɔcdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ nyaŋ ɛ banɛ pal. Bɛ cua jɛn gua̱th jak bi ka̱m muc pal kɛ nyam mi gɔaa. Bi pal in jak bi thok bi riɛt kɔn guɔ Kuoth. Amen. Ci lɔcdɛ tɛth. Thank you. Canɛ pal. Ɛ liak wä kä ji̱ mɛrɛl gɔɔydɛ rɔ. Ŋu dɔŋ dee nɛ lar mi kuäärä. Kɛ jɛ liak kärɔa. Kɛ riet diaal dee ci kam nɛ ti kɛ thok ja̱ŋ kädu. Ci loc kɛ cikɛ rɔ̱ŋ kä cikɛ thia̱a̱ŋ cikɛ min cɛ lar ɔ ci rɛ mi wac kɛ tiɛydɛ kɛ pi̱w. Ci nɛy kɛ ley ɛn go̱r pi̱w. Pi̱w tin kɔc kɔc tin dee nɛy kɛ math kä ki̱i̱ru mi lɔny kuäärä. Ci nɛy kɛ liŋ a walɛ. Jaŋni kɛ ko̱o̱k kä pith rɛy lo̱cni kɛ ko̱o̱k dee nɛy ciaŋ pɛl kä ciaŋ ŋɛny kä ŋɔaani. Ciaŋ gɔɔy kä dee nɛy ŋa̱c ɔ dee nɛy ben kä ji̱ kä dee nɛy liɛp bet kä. Kä dee nɛy cieŋ kɛ ciaŋ cukni cikɛ mëë ci Joseph cɛ lar. Cɛ lat rɛy tekädɛ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ riet diaal ca la nɛy ti Sister Rachel. Bukɛ mi poth thiɛ kä rɛy bi jɛ. Ko bɛ nɛ mi̱thɛ ni ciaŋ kɛ riet ku kuäärä. Bi te kɛɛl kɛ liɛŋ diaal te bi wä liŋ te gua̱a̱th in bi kɛn ɛ wä jek thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bikɛ poth bä kuäärä ko bi tieynikiɛn bikɛ wä kɔc kä bikɛ wä yieny. Mi lith rɛydiɛn ɔ rɛy cärikiɛn rɛy lo̱cnikiɛn. Mi pen kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan liɛp bet kä mɔ kɛ ji̱ kuäärä. Ɣöö ci nɛy bi ɣɔn kä ci nɛy bi tɛth kä ci nɛy bi ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱ kuäärä. Ɣöö time du gɔaa ni jɛn. Cäŋ guic nɛy dee nɛy duɔ̱ɔ̱r ma la̱t kɛ pɛth in te time du gɔaa ni jɛn nɛy li̱p bet kä kuäärä. Until ci gua̱a̱du min ci rialikä ci nɛy ready kɛ jɛ ca ready. Bi te kɛɛl kɛ nɛy ku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bikɛ poth kä bikɛ yop. Ci nɛy ti diaal ti thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ. Amen, amen, amen. Thank you. Bi Kuäär Kuoth kɛ kɛɛl kɛ ji̱.